Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli mawauno. Ine lino sindili ndi nkhani yaitali kwambiri koma pang'ono pokha basi kuti tiunikirane tiuzane ndithu pamene dzulo President Dr. Lazarus Makasi Chakwera anali kuno ku Nsanje lalanje makamaka pa Bangula. Mkulu yutu anachezeka ndithu kulankhula zambiri ndi anthu koma panali mpata umodzi umene unaperekedwa kwa Chief Chimombo kuti iwowa alankhule ndithu pa msonkhano oyimayima wa Dr. Lazarus Makasi Chakwera, the state president of Malawi. Pamene mkuluyo amayankhula anaganiza kuti ayi ndikofunika ndikoyenerera kulankhula ka chilungamo pang'ono ngati kuli kunyozera mkuluyu kapena kuti presidentyo anyozere yekha. Abale ndi alongo, izi sizimachitika ayi. Nthawi zambiri mafumu amakhala mu gulu lonama, mu gulu lija longofuna kusangalatsa boma, komabe iyayi kunama koma pang'ono pokha anangoganiza kuti mkuluyu koma ndimuuze chilungamo chokhuzana ndi kansala komanso shadow MP wake kuno kudera lathu la Lower Shire. Inu tangomvani apa mmene analankhulira. Chinthu chimodzi lero ndiye mudziwe mavoti anu kuno ngati Chakwera amene mukuyimira Malawi Congress Party ndi ananu pinasiyana. Kukhansa unango anachita bwino koma bwinango kutayi bwana tizonga chilungamo. Chifukwa anango awatayika pa mpando koma chabwino iwe ndo shadow MP chimwe na sonkhaneni wa boma pepo ndi chilungamo. Pepe mpyo nanga pepe tikupa tiongeretu muneke dziko ndi abwera apa ndi akudandawa ayi kuno kudabwendo kodi iwe ndo shadow MP songola pango ndi ngasi. Umu ndi mmene mwamveramo sutiso anachotsera kapena anango lankhula mozunguzika kapena kuti ena kubati yayi nkutheka ndi AI ayinso ndithu. Umu ndimene anayankhulira mkulu amene muuza kuti yayi shadow MP wako kuno game yamukulira amene saphula kanthu ndithu chifukwa mkuluyu sakuyoonesa game pa ground, sakuchita kanthu koma nkhani sikuti munthuyo sakuchita kanthu pa ground. Machachikulu nchoti iyeyo amene ali shadow MP game anayiona kale ndi patali kuti yamukulira, anakwanisa kuyiunikira kuti game sili mocheza ayi ndi yayikulu chifukwa kuno akupikisana ndi Mai Gladys Ganda komanso akupikisana ndi Jim Chaula, pomweponso palinso mayi wina amene timati Nana Nthanda Nkhumbanyiwa. Kenakonso pakubwera wina Mphongo Katundu Madzi, mkulu amene anayamba kupanga zitukuko zaka zitatu zapitazo mpaka na lero lino akadapangabe ende zitukuko zake zimachita kuposa MP amene walamulira kwa zaka 6 wa chipani cha DPP Mai Gladys Ganda. Mkulu amene ndamene timamutcha kuti Bilal Abdul Karim ndi mkulu yekhayo amene pa ground akunjanja bwino komanso akapita misonkhano yake mafumu akamalankhula amayamba kumuyamikira pa ntchito zabwino zimene iyeyo wapanga. Zinthu zongosonyezeratu kuti munthuyu anabwera ukonzeka etu. Ndeno
pamenepo ndikufuna kuti mumvenso mawu ena omwe analankhula mkulu ameneyi amene amalankhula zoti ayi achakwera ndi Nyamata sanakalambe. Mkuluyu mphamvu ali nazo, ndamuona wakwerapo waweva, ayi singogo. Izi kwa ine mbali yanga maganizo anga zingondimvekera kuti mkuluyu anayamba kujama ya Profesa Arthur Peter wa Mutharika, zimene zili zodabwitsa kuti iye pokhala mfumu moti mkucha omwe uno Profesa Arthur Peter Mutharika akhala ali kulowa chire kuno, kundiwuza kuti iyeyu sapitapo sakayankhula akatani sachita kena kalikonse pokhala mfumu. Tamverani mmene anayankhulira apa. Mtu mmodzi kama mwandimva ka awa na mphamvu ndamona akwerapo kuda sinkhamba la munthu eti akwerapo papanga wevi chonchi soze tinkhamba right etu mmene nafunsira muja kuti mkuluyi yeyu pokhala ndithu munthu amene ali mfumu yayikulu, nkundiwuza kuti kukabwera otsutsa boma kapena kuti nkhalamba imene akuyipanga rifayo itati yabwera sakapezeka nawo pa msonkhanopo kapena kuti atati amuyitana sakakhala nawo, akuluakulu pali zinthu zina mafunika kuganiza mozama usanazitokosole. Pali zinthu zina zimafunika kulingalira ndithu kupangira kuti usayambane ndi awo kapena awo. Izi ni ndale ndipo zimatha, zikatha timadzayambanso kufunafuna kugwirizana bwinobwino. Tangoganizani kuti achakweraho aluza ende amene akuwapanga rifa kuti okalambawo apambana adzayenda bwanji, adzatani, azaziyendesa motani zinthu zake, fuka iyeyu ufumu wake sungathe, ufumu wake niwakubere, palibe amene angamuchotse. Koma mgwirizano kapena kulumikizana bwino ndi boma mini ingadzero kapena kuti munthu amene akumpanga rifa kuti okalambayo atati wapambana, funa kundiwuza kuti anthu amene angagwirizane yakumveka bwino ndi ayi. Motero ngati sangagwirizane moyenerera pa nkhani ya zitukuko kuti zizibwera kulowa chire zizivuta chifukwa cha munthu wina wake amene ali mfumu analankhula zotumbwa pa msonkhano yayi. Ndamva mwagona kuchitipa, mwagona kukalonga, mwagona kukasungu, ndiye tikufuna kuti pamene mukupambana ulendo uno mwagonepo kunsanja kuno. Lero ndamva mukagona kunchalo, kama munagona kupi tikujako tayo, koma ndamva mukagona kunchalo, koma mukapambana tagone kunsanja kuno. China bwana president tikuthokozeni, aziphunzitsi mwatikwezera, sipokapo ye mwatimanga masukulu blogo pabangula apa alipo atatu mwatimangira, tikuthokozeni bana state praise. Komanso atikupempheni chinthu chimodzi, njala pano yafika pakola sikuno, chimanga chibwere mwadimaki tigule toka ife siwema kuti chimanga mutigayire kuma chimanga chibwere muti mwadimaki tigule toka faibali mwadimaki chimanga mulibemo yayi. Neya president ndikupemphani ine ngati sino chief chimombo ndithandizeni chimanga chibwere mwadimaki tikagulemo. Koma tikukuyamikirani chifukwa abayanga mudziwe chinthu chimodzi, ndale sitidya iyayi pali ntaba apa hedha ntaba alipompano choku kuli longwe uyu amene ndi mafia odziwa ndale alipompano. Koma tikupempheni abayanga ndale sitidya chitime ngafika babangula pano nsanje isindigali mikhansanjedi lero ndayu cheti pangele support pambulanga ndi imodzi pamene mukupita pa 16 ka vote muganizire kuti wena ka vote chitukuko kapena wena ka vote udrapao chifukwa tu to mungadziwa ndi chinthu chimodzi tiyango taponyesa ndiye mudziwe kuti tinathabuka tinashadiliki 5 years. Mbale weni amene ndamene akubwera pakati pano ine ndiwanga chinthu chibodzi basi
sitima pano yafika paboma. Mwezi wa Mangwana ikufika pabangula papo. Ndiye kuti nsanje inakansanjedi. Ndiye ndikudziwa anango emwe mwapangio waya mukavoterengana tayo. Ine pano ndikonga mawabochi basi. Mawa chakwera basi. Nanga diname? Wandonga chilunga moto. Vodanga mukavoterentayo. Ndawo gongola para iwe. Ndawo gongola oneka bwino wanzeru. Vodani weneyo. Ndeno bwana state president takupemphani kale. Komanso tikupemphani bwana ngati koteka. Anyamata mbiri apafuna ngongole zanifu. Apaseni. Ulibe. Mimi kaniyika ni mtima pansi. Ikuyankhula ni mizimu dishi. Musabange cheu iyayi. Mizimu sina ama iyayi. Ikani mtima pansi bwana. Tima kasala ife kuja. Kuyambira maa pano. Basi tasanduka paka na Mulungu akuyankheni. Ne bwana chakwera pemphulane tinimeneyo. Masiku asalawa aganizireni. Patanga limo wanoka padali muntu. Kuboma mwanoka padali muntu. Ndefe tikufuna kuti mavoti anu kunoko apitirire. Kodi ulendo nda utali chautana malenga yawe jisumbi Mtongi ala Muhamadi Yesu Kristo Mulungu mbona akubaliseni suko mukambiri Kwacha bwana amenewo ndisinyo chi Club Junta, building better Africa.